This is what the gun pan teeth Don Gorgon had to say about a particular female. I wonder if him woulda seh something different now that him under lockdown. Ninja, Ninja, Ninja! What the hell is the problem? Yuh nuh see it? No. Who this? Shauna Chin. How her mouth go? And bubble up. So front teeth, gold teeth, gun pan teeth. Yuh da gi her one? Listen mi. Mi nuh want no gyal weh when mi go lie down pon mi bed and mi and dem a sex, di whole a mi mattress wet up like a ocean. Jesus Christ, yuh nuh mi dat bwoy. Weh di bumbo rascal. This nuh look good, bredda. Hey, y'all, come look at this. Real leprechaun. Shamai, yuh think it fair fi have yuh vibrator plug in in yah? Over 2 day now a charge. Shamai, yuh know much kilowatt a mi electricity dat this a one charger yah, this a one pussy printer yah tek up? This a one vibrator yah charge fi 48 hours. Buy back mi light. Your vibrator is just to please you, it's not pleasing me. My clit deh one place and intact, I'm serious. He pay the bill, pay the light bill. Wessie, Wessie, mi nuh badda want no TRN. Go nyam shit. Mi inna X5. Hee hoo. Forehead. Yeah, General. Yuh see da house deh weh wi a plan fi go rob? Wi haffi know weh wi a do, yuh know. Yuh see yuh now? Yeah. Yuh a go just go pon di location, go gwaan map out di ting and mek wi know. Right, right. When and when fi run in and dem ting deh, cause yuh cyaan just run. Wi can go round deh all inna di night, yeah, man. All inna di night, yeah, wi can run. Nah, man, wi cyaan just run in pon di people dem place, some a youth. Fool, yuh shut up, big win, mi a tell yuh. What yuh mean? Right now, wi can carry di whole a wi family dem. All yuh can carry all yuh hungry belly pickney dem and yuh woman and everybody go round a dat bumboclaat. Right now, man, mi tell yuh dat. Man can round deh so a cook fi 3 weeks straight. A watch all di head flat scream all 3 weeks straight before wi tek it weh. A dat mi a tell yuh. Weh yuh a seh, man? Yuh need fi know seh yuh see all di son, di bwoy Barker. Di object of $687,186, youth, a dat mi a tell yuh. Eh? Man, mi a tell yuh seh a inna him top drawer deh, right. A lie yuh a tell. Right inna him dresser, a dat mi a tell yuh. Eh? Di bwoy have a, right now, dem have all a safe and nuh safe. Oh, yuh None at all. Cause $5 million him have inna dat, yuh know. 5 million? Eh. He killed 17 people for looking at him. Grace mi a deal with. Grace mackerel half pound a rice. So I tell yuh, mi cyaan buy, if mi can tek all my $800 buy bloodclaat steak, $900. And 19 a Grace, dat go suck yuh mama. If mi can tek all my big $1,000 buy a pound a bone. Eh? Wrong or mi right? A man like mi nuh do. A man Sir, there's three things mi glad for, alright? Yeah. Life. Major Mackerel still deh. See? Mi have life. Nuh gone nowhere. Nibby Bam still deh. And di voice still deh. And mi still can fuck. I don't know if I am winning, but mi know mi a break even. Yeah. And ladies, mi nuh want unu feel no way. But if mi reach di promised land before yuh, yuh fucking out a luck. Mi love yuh, but if mi reach weh mi a go before yuh, mi not waiting pon yuh. So mi nah fuck fi win no more. Mi just waan break even. Alright? Wait for it, guys. Mi up inna yuh. Yuh get bite, man. Yuh get bloodclaat bite. Yo, yo, yo. Yuh get bite. Yuh get bite. Yuh get bite. So who win it? Who win it? Back yuh lip. Yo, yuh lose, yuh lose. Yuh lose, 'cause yuh get bite. Oi, oi, Andrew. Weh yuh go last night, Keisha? Weh yuh go last night? Weh yuh come from? Come in so tired this morning down deh. Yuh nuh answer mi. Mi tell yuh seh 14 time alone mi cheat, and mi tell yuh sorry, mi confess bout di whole a dem. Mi call yuh mother last night and yuh mother seh yuh nuh deh deh. Now yuh come in lie down tired. Yuh nuh answer mi. Weh yuh come from? Mi tell yuh seh yuh go 14 time alone mi cheat pon yuh. Mi call yuh mother last night and yuh mother seh yuh nuh deh deh. But yuh tell yuh bwoy yuh body yuh gone. Weh yuh go last night? Well, not even mi father deh feel so. When mi father dead, mi deh feel so. This cut mi heartstring. Mi a seh, dem a seh Selassie suck pussy, Selassie suck pussy. Bredren. A dat mi waan get straight. 'Cause mi nuh waan do di wrong thing and Mi a go tell yuh again. Yes, Rasta. No! Don't follow heathen chat dem thing deh, yuh fall inna judgment. Stop it! No, a true dem seh him fuck batty and suck pussy, mi waan know, Rasta. 'Cause mi nuh waan go wrong. Yeah, what? Hey bwoy, a better kick it inna yuh bloodclaat face. Weh yuh a go do? Nothing. Yuh a big fraid. So yuh likkle dutty foot chin, weh a dancehall mattress, weh every artist ride out, every selector drive out. Any day mi wake up wid somebody like yuh inna my bed, mi ask God a weh mi do, a what kinda sin mi create my him do mi do it. Yuh coming like when gully come down, just di dutty water wi see when wi see yuh. And this a serious. Coconut, bananas, mango, pineapple, ananas, avocado. Coconut woman is calling out. All the way you can hear her shout. Coconut woman is calling out. All the way you can hear her shout. Coconut water. Good for your daughter. Very good for your daughter. A woman told me the other day how to take the sweet man away. I asked her what was the misery. She told me coconut water and white rum. You can put it in the pot. Coconut, you can have it very hot. Coconut, it make you strong like a lion. Coconut, coco, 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 coco.